Estamos de regreso ya en la última parte del programa con unos invitados de lujo. Claro que sí, el día de hoy nos visitan nuestros hermanos moteros conocidazos, Diego Sarazú y Roma. ¡Eso! ¿Qué tal, Roma? Hola, ¿qué tal? Bien, Diego. Bienvenidos a su programa en Dos Ruedas TV. Es un honor, la verdad, tenerlos acá en Televisión Nacional para todo el Perú. ¿Y cómo estás, Diego? ¿Qué novedades? ¿Cómo estás moteando? Gracias, Neder, un gusto estar acá con ustedes. Anita, también un gusto. Bien, Neder, te cuento que he estado ahorita de viaje haciendo una ruta en moto. Hemos sacado un contenido bastante atractivo. Y también con las dos tiendas que tenemos, con Moteando, en la Avenida Canadá 1405 y también en la Avenida San Juan 601 San Luis, avanzando también a pasos agigantados. Muy bien, felicitaciones por la tienda, son íconos, hermosas las tiendas, estás siempre ruteando, cuéntanos cómo te va en las rutas. Sí, de hecho nunca dejando la pasión de lado, la ruta es buena, esto es una ruta de casi 2 semanas, he estado por Jauja, Huancayo, Satipo, Codo de Posuso, Aguaitía, Tingo María, de verdad una ruta increíble por la selva central, así que bastante contento. ¿Y cómo nace la idea, en verdad, de hacer todo este contenido? Porque eres uno de los primeros. Sí, de hecho, Moteando Perú nace en el 2014, yo estoy metido en una de las motos cerca de 20 años, tengo 35 años, nace con la idea y con el afán y con la firme idea de poder hacer crecer el motociclismo en el Perú. Algo que bastantes personas estamos haciendo, también así como tú, Neder. Y también, de hecho, no solamente en el lado de crear contenido, sino también en el lado empresarial, ¿no? Ahora tenemos 2 tiendas de motos y quiero soltar la primicia, Neder, de que estamos trayendo... Cuéntanos, ¿cuál es la primicia? ¡Atención, Perú! ¡Atención Perú. A nivel nacional! Cuéntanos. De que está llegando nuestra propia marca de motos, Neder, a Perú. Llega este mes de septiembre, después de una chamba bastante ardua. Te felicito por eso, te felicito porque es loable lo que estás haciendo y para adelante. Y Roma, ¿qué tal? Bienvenidos a tu programa después de tiempo que nos visita. ¿Qué novedades? Me está yendo súper bien. Bueno, ahora he conocido a Diego, es una gran persona, estamos trabajando, bueno, casi ahí, ¿no? Pero, como les digo, ha sido una gran experiencia la que hemos estado pasando últimamente con toda la gente, con todos los seguidores. De una u otra manera el canal de YouTube sigue en pie y también las redes sociales, que es lo fuerte ahorita, que estamos también en Facebook. Y Roma, ¿fue difícil para ti encontrar estos points? La verdad. Créeme que sí, porque yo me recuerdo el primer video de motos donde creo yo tuve un riesgo total, creo yo, por mi parte. Es un lugar donde encontré motos de 200 soles, 500 soles. 200 soles, 500 soles. Motos de 200 soles, ya pueden imaginarse cómo son ese. Y me llevaron a un lugar donde era... un lugar donde te digo que con solo mirar daba miedo. Sí, daba miedo porque eran unos callejones así, pero en sí no había mucha confianza en esa moto porque no tenía ni tarjeta ni placa. Diego, ¿te afectó algo en la pandemia? En realidad todo lo contrario, ¿eh? Creo para todo el mundo de las motos, tú debes saber, Neder, nos benefició bastante el tema de la pandemia. Por un lado, en la pandemia nace la idea de crear la empresa Moteando Perú, nace la idea de tener estas tiendas, de poder generar ingresos de una manera diferente, porque hasta ese tiempo solamente generaba ingresos con el tema de contenido de YouTube. Y a Roma, ¿a ti te afectó la pandemia o por ahí te reinventaste, no? Porque todos estábamos en eso. Es en la pandemia donde yo me compro mi primera moto. Mi primera moto, y base de la primera moto que yo compro, empezó todo el tema de las motos. Porque yo hice un review a mi pequeña moto, digo yo, porque la compré. Y de ahí empezaron la gente como que a preguntarme sobre motos. Y como yo había hecho videos anteriores ya buscando precios de ropa, buscando precios de artefactos. Entonces dije, ¿por qué no buscar precios de motos? Que ahora en la pandemia se está extendiendo mucho lo que el tema de las motos. Entonces, como no habían canales aquí en Perú donde te buscaban precios, te buscaban huequitos donde puedas encontrar motos, dije, ¿por qué no hacer algo que es nuevo, no? Algo que no hay aquí en Perú. ¿Qué mensaje y opinión le darías al público televidente? Bueno, definitivamente como cualquier negocio hay que meterle sudor y lágrimas, ¿no? Definitivamente, y también inversión, pues, ¿no? Yo quiero agradecerle a toda la gente por la confianza que tiene con Moteando. Mensualmente vendemos cerca de 60 motos a todo el Perú. Así que agradecerles la confianza, la credibilidad que hemos logrado también en todos estos años han sido, creo, primordial para poder lanzar estas tiendas y que nos vaya de una manera increíble. Todo esfuerzo es a base de sacrificio y también un negocio es como un hijo. Ahora sí, Diego y Roman, hay que mandar las notas
Adelante, Diego. Sí, vamos a ver el campeonato regional de motociclismo, de motocross en Chilca. La Federación Nacional de Motociclismo realizó una gran activación, muchachos, así que veamos la nota. Hemos llegado hasta el Coliseo de Ivós para vivir los preparativos de lo que será la última fecha del campeonato regional mini y motocross en Chilca. Vasco, un gustazo hablar contigo. Primero me imagino súper expectante para lo que va a pasar mañana porque has tenido fechas muy buenas. Han estado las fechas muy buenas, hemos estado punteros todas las fechas. Esperemos ganar esta última para poder clasificar. ¿Y has visto en estas dos primeras fechas de repente algo ahí que has dicho voy a tener que cambiar esto, cambiar algún truco, alguna estrategia? Estas fechas he estado con unas partidas malas en verdad, pero he podido remontar. Así que quiero perfeccionar eso para poder partir adelante y poder estar más tranquilo. ¿Qué continúa para la vida de Vasco después de esta competencia? Vienen los nacionales, que va a ser en Iquitos, acá en Lima y en Cajamarca. Me encuentro con la campeona regional de la zona sur, ella es Marcia Álvarez. Marcia, un gusto conversar contigo. De hecho te ha ido muy bien, pero ahora estás en la elección de alguna zona. He estado participando en varias zonas, hemos estado corriendo en la zona oriente, en la zona Lima y en la zona sur, campeona regional de la zona, muy feliz por el logro. En la zona oriente obtuvimos el segundo lugar, subcampeona de la zona oriente. Y bueno, ahora en la zona de acá de Lima, este fin de semana corremos la última fecha del campeonato. Nosotros como pilotos tenemos que escoger una zona para poder clasificar a la nacional. Para dar ¿Tienes alguna idea ya de por dónde te vas a enrumbar? Sí, en la categoría damas voy a clasificar en la zona sur y en la categoría MX la voy a clasificar acá en la zona Lima. Siendo la única mujer, ¿cómo te enorgulleces? Me siento feliz porque tampoco me quedo atrás, ¿no? Siempre trato de darle pelea a los chicos y bueno, para poder también mejorar el nivel. Presidente, tenía algo que comentarnos sobre las fechas nacionales. Sí, claro, se nos viene 3 finales del Nacional de Motocross. Tenemos planificado la primera fecha en Iquitos, la segunda fecha en Chilca y la tercera final en Cajamarca. Bueno, definitivamente hoy estamos con el Team Yamaha, que la verdad tenemos a grandes, tenemos a Marcia, tenemos a Vasco, a Chen. ¿Cómo ve la situación? Bueno, es un orgullo tenerlos ellos aquí de visita en la federación. La federación viene apoyando al Team Chia y al Club Chia Sport para esta final de la región Lima. Este fin de semana en Chilca, este domingo va a ser una tarde de fiesta, una tarde deportiva, una tarde de motos, ¿no? Se vienen bonitos campeonatos y hagamos la invitación. Y les invitamos a los pilotos de todas las categorías, desde la 160 hasta la 1000, en las 3 fechas nacionales que componen este campeonato nacional de moto velocidad. Muchas gracias, presidente. No le quitamos más tiempo y a seguir gozando de todas estas fechas que se vienen. Muchas gracias. Quiero aprovechar también el momento para invitar a todos los pilotos de motocross este domingo a Chilca, a la familia, al público en general. La fiesta va a estar muy bonita. Estamos organizando de tal manera de que la familia puede disfrutar una tarde deportiva, una tarde de motociclismo espectacular. Y cerramos esta nota con un campeón de campeones, Shane. Nos vemos en set 2 ruedas. Bien, chicos, la hemos pasado súper genial el día de hoy. Así es, Ana, muy felices de tener a 2 invitados de lujo. Diego y Roman, ¿cómo lo podemos ubicar en las redes sociales? Nos pueden seguir en Moteando Perú en el Facebook, en YouTube y también en Instagram como Moteando Perú. Y también tenemos las tiendas en la Avenida Canadá 1405 La Victoria y en la Avenida San Juan 601 San Luis. Y Roman, ¿a ti cómo te podemos ubicar? A ver, si quieres ser parte de la gran familia biker de insectos, sígueme en Facebook como Rockma Oficial, Instagram Rockma Oficial y en YouTube como Rockma. Llegamos a la parte final del programa y quiero agradecer la sintonía a nuestros hermanos moteros. Así es, amigos, todos los sábados a las 8 de la noche en señal abierta, con repetición los miércoles a las 10:30, porque somos el único programa motero en señal abierta para todo el Perú. Y nosotros somos ¡El Norte! ¡Chao, chao! ¡Nos vemos! Con más de 24 años rodando a nivel mundial, Corsa implementa tecnología italiana en estructura, diseño y desarrollo de sus llantas. Caucho indonés de la máxima calidad, usados por los mejores del mundo para motocicletas de baja, mediana y alta cilindrada, además de touring, scooter y cross. Maneja sin problemas en pista seca o húmeda, gracias a su compuesto híbrido de carbono negro y sílice. Con tecnología EcoSafe, el agarre preciso para un manejo fantástico. Corsa Motorcycle Tires.
programa viene gracias a Cascos KIT, diseño italiano, profesional y de clase mundial. Si quieres ser parte de esta gran familia e incrementar tus ventas, tienes que comunicarte conmigo al 90 28 24 25 5 y yo te voy a brindar toda la información y promociones que tenemos para ti.